Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 25 tarík, 12 mac, 2019. Añí Nur Hawal. Onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrut mazé Busidongor mazé noiya goríyore fara ara saik gorédde, yiánore hodún hotá, endilla Rasidongottú gorér, ar military redde Mogor point onno dóilla. Aung San Suu Kyi duniyaittú gúri zaiyóre boilar decót mazé, boilar mane dance gorér en hoódde, añára eçé ki hoódde? Boli kélar furot mazé boila de, ibare dance gorér en hoódde, dance gorér. Zaga bo zaga zaiyóre. Maar elaka de bafor elakare kamiyabi loi zaibolla bafer. Mani buçollai muhtaj óiyore gorér harbar híba eriya. Tóile aijja ziyán ekkán, ziyán military ye Mogore tura tura, tura tura, tura tura, ofarat, efarat, efarat, ofarat kissú refugee banar. Military. Mrebung ottú 2-3 házar manúic, Mrebung hoódde yián okultú yó doijja, ekultú yó doijja, ma doijja mane hál eri, okultú yó hál, ekultú yó hál, mazé uggúa meçir bung. Yián ki? Meçir bung. Meçir thal. Okultú yó doijja, ekultú yó doijja, mazé meçir bung. Yiánore Mrebung hoódde eri. Tóile Mrebung or mazé military ye loronor zoriya, military gáñthi boonor zoriya, ki eçe Mogor bansal. Musolman hom. Ain tain hoódde eçe Mogor bansal. Tóile Moge te ehón military r hotá no maner. E? Foila zeilla ettefak accíl cúrur mazé, héndilla ettefak mozin bout din soille, Rohingya de furai giyói ettefakor bútore. Decór gín kemot golaiyé, tuta futa duwa uggúa no táibo ki, inore lati mara no foribó, duñribo de. Duwa uggúa ek fara dui gór ek gór asé de, inore laitta foribó né, aiyó en hoilé dhaki duñr diyóre zaiyóre házir óibo de eçe. Itara de agottú lota házir óiya. Tóile foila ettefakot mazé ziín goríbar ham accíl, ettefak dótto furai giyói, e military ettefakot military, Bormar anoni ki nam hoó, partyr ettefakot mazé party, Mogor ettefakot Mog, bagir ettefakot bagi, zar zargá teto ói giyói yala. Uitarare murattú laimto hoilé ar no lame, kiyá Rohingya giyói ehón ek elaka tarár ói giyói, taráttu sorkar uggúa hámaka lager. Yián zaga yiánore 2020 mazé tará ucúk goríbo hoódde. Mog ókkole 2020 mazé tará ucúk goríbo en hoódde. Tó tará ucúk goríbo en hoiyóre awaz yián nelaiyé dóile, emota Rohingyare yó sáf gorí felaiyé dóile, decór bútore héndilla honó powercali honó uggúa koum ó nái dóile, ucúk gorón gorón no niya. Tóile ei cis yiánore kiccú tha Bormar military ye tarár hotá no fúnedde, Moge de asé bagiye military hotá no fúnedde hétalla buliyóre military ye kedainna di diyóre kiccú kiccú refugee banar. Dóñk di, mari, furat di, kiccú kiccú. Tura tura, ekkán elagattí 5000, 10,000, 7000. Uitará dhore automatic mori zargói dua. Automatic refugee camp, camp baniyóre campot golor goi de. Banar. Yián Rohingyar kissú, mane ki, bidecóttu kissú apre goredde, yiánore bidecóttu kissú bol, Bormar uore free goredde, mane, atta doma ekkán bolazuri goredde, cis yián Bormaye goittó no sadde, cis ekkán bolazuri gora badde, yiánor kissú sailor uore, héndilla ekkán cis kissú buza za. Ziyán Mog refugee boner. Military ye zi Mog refugee banar. Rohingya bidecór mazé óiye refugee, decót óiye refugee, Mog ziín asé, híin zar zar elakar townor mazé tete refugee goddúa. Tare tare refugee banadde. Ehón kissú Rohingya ekultí faraibálla, zaibolla zu goríle mottor Moge hortal gore. Dui sair fañs gór, 10 gór, háñt gór, 50 gór neeli ekkánti, ítara hortal gore hoóde Rohingya ekule nuaiyé fán en hoó. Tóile étalla buliyóre militaryr ekkán kissú sail dahá za de mazé, óite fare, Rohingya zettót zar zar zagat tare tare Moge zaito no der. Mog zettót muúnti ban fori táke, ehón Mog ziín asé, kemot mazé óite fare, mumíkke hínoró honó tuáñra yó zar zar zagat tete no zaiyó, héndilla ekkán sistem aníbo né bóliyoré ekkán damak elo. Ane né no ane, kiyá duniyar safot foriyóre kiccú sistemoré ag zuaitó mone hoilé, Mok ínoré zodi zaga dedde óile zar zaga taré, Musolman zar de ínoré yó zar zaga taré diya fore. Ziín Mok rifuzi ór, híinoré zodi zar zaga taré, zar gór taré, zar elaga taré dedde óile, Musolman ziín zaibo, iínoré yó zar elaga taré, zar gór taré, zar zaga, zar fara taré héndilla diya fore. Musolmanoré no dile Moge dibo né, ekkán héndilla hotá aít fare falla, noóile dheili dheili kiyólla 3000 Mremomar mazé rifuzi hom accíl. Noiya gorí 3, 4, 5000, korib 4000, 3000 foijjonto rifuzi, fañs só farar manúic, fañs só farar ma 3000 no furadde. Manúic ehón rifuzi óiye en hoódde. Mremomar. Tóile héndilla aró zaga ba zagar mazé, Busidongor mazé, Rasidongor mazé héndilla ór, lekin Mogor thal zeçé bicí asé héçe noór. Zeçé Mog bicí héçe noór mamala iín. Hítara ódde kiccú Mog aijjó hoói udda no fare, halot hondilla mazé. Kiyá, Fattirikilla, Mongdu, Busidong, Rasidong, ei Lamar elaka ziín asé, Aikkabout udda, Fattirikillar elakat udda. Awai Rohingya, Fosinggulla Mog beci beci. Fosinggulla Mog beci beci Rohingyar zobinor uore. Basi no fare de hé dun Mog. Te hétolla bóli ore, kiccú de asé héndilla ekkán zu dahá za, óibo de yián. Tóile Aung San Gyani baáttu zaiyóre decót mazé boilar góiya. Duniyawala sák gorí nizam mari giyói, Rohingyar mamala loi, ekkán honó kunottí, honó ekkán hotá, honó ekkán hóbor uçí no aiyé. Rohingyar mamala ham gorí en hoiyóre, Rohingyar ham falana ham mane en or en hoiyóre, honó kunottí, honó ekkán hóbor, honó dhoilla kiccú ekkán uçí no aiyé. Bekkún thánda. Zeén uor mikká giyé héndilla bekkún nirole soledde. Duniyawalaye honó mikkátte ekkán. Bas, endilla woktór mazé duniyawala no goré de ottót nizottí kiccú gorí fare de endilla takot táka foré. Nize kiccú gorí fare de héndilla kiccú takot nizottú táka foré. Beci zoruroti ciz yián. Eddin endilla nizam mari zaiboi de, e nizam mara híbar mazé Yaze nizam mari giyói. Aziya só honíkiye kessú no gorédde. Honíkiye kessú gorédde héndilla bicí hom. Ziyán gorér hoór híyan duniyair muúntu uçí no aiyér dóile goijjé hou, gorér hou. Gorér. Híyan duniyair muúntu uçí no aiyér dóile sabut no. Híyan gobá no. Esala goijjé hoódde, gorér hoódde ciz híyan gobá no óile híyan ham no bone. Tóile endilla nizam mari giyói de ottór mazé nizottí kessú ham gorí fara foré. Añár koume, aziya añár koumottí nize ham gorí fare de endilla kiccú asé né? Hóraf, ziín hóraf asé, uggúa duwá hóraf, hóraforé kiyólla tuáñra saport goríba, hóraf bóli hoór, hóraforé saport no goijjó, gom goró na. Gom asé né tuáñttí? Hóraf pinoré saport no goró, hóraf pinor honó zorurot nái. Zedún hóraf manúic asé, honíkiye hóraforé saport no goijjó, ocubida nái, hóraf. Gom honíkiye goró de asé né? Gom ham. Ziyánor duara nizor koum górot zai fari. Boddaiye báñgi diyé, kúillaiye báñgi diyé, uitará báñgi diyé, itará báñgi diyé, dec báñgi diyé, duniyai báñgi diyé, en giyói de híinoré hoilé nuaibó de étalla hoói faida nái. Tuñí gom goríbolla hásiyot hoddúr asé, ki gorór? Torika yían hoó. Gom goríbolla pawar hoddúr asé, gorór ki? Sirif maincór doroza doroza zaiyóre gúror nam baade honó ekkán kiccú. Aung San Gyani aziya decór bútore boilar. Duniyai bekkún añçiyóre baade decór bútore háli ek zagat accíl, zonosobát, gonomitinot, aziya aró dui zagar mazé. Eddine tin zagat udda appointment lor. Mitin uibát zaibo, uibát zaibo, uibát zaibo, uibát zaibo, tin sair zagat udda zar. Kiyólla? Gonomitin. Muúmikká elekcon asé, yíanolla. Añára hítara mitin goillé, hítara decót bút goillé, hítara decót mazé ekkán kiccú goillé, añárar ham sák gorí ere kuare nizam. Yar agor barot héndilla accíl. Bormar mazé bútor buli hoi bosór íba kuare bekar gel goi de, gúñça bosór bekar giyói de. Bútor, bút or or hoiyóre yá hotodin bekar giyói. Kiyá bútor de étalla duniyawalaye sair iye changing óibo falla. Bútor fore zaiyóre añára bútor honó ham horos, bútholla bóli honó ham horos gorí no fari. Bút tút óiye, añára bút faiyí, añára de asé elekcónor mazé zittí, añára kiccú muúnti ham gorí bóli hoiyé, ar félai de 3-4 mac, 5 mac. Toi bosór ibá hé durot zagói. Bútor age elekcónolla ikká ikká duñra foré de yá zagói, uwa elekcónor fore manúic tensing gora foré de zaga zaga yá zagói. Fítina ek bosór zagói. Héndilla thaim ibár mazé nizottú ham gorí fara foré. Nizor hamoré nizottú ziañta rakí fara foré. Foriyar muútaj, hétokkónor mazé huníkiyé huníkiyór muútaj óileyo muútajor zaga node, muúnte ham dahá de hétolla. Toi e halotor uore kucíc goró, nize baze kiccú goríyore, nizor kiccú ófan. Duniya ola de goródde gorór, fóñti fóñti nizottú kiccú bol lage. Foriyar lou diyore, zedún diba do, nizor gaattú kiccú, feçottú kiccú háiyore zodi nizor gaar mazé kún banai no faró dóile, honó ham nai. Foriyar lou zedún diba do, kiccú goli, kiccú faní ói zaibói. Nizor feçor ahár ziín bála háiyore ahár loiyore kún bonile, tóile manúic íba ziañta tái fare de. Nizor jisimottí kún nelai, hána hái, kún bol nelai, bol híbare gaa gaa gura duñrai fara foribó. Foriyaye tel gólai di, nun gólai di, moris gólai di, lou gólai diyore, foriyar lou diyore, ek din no sole, dui din no sole. Ar foriyaye barbar lou de asé, ditou no sa. Añáre ek botol lou dese na, añáre ek botol lou dese na, uitare ek botol lou dese na, ebbar de de, íte abbar no de. Ene? Toi nizottí kissú, nize ahár háiyore kiccú bona foré, feçottí. Kiccú boniyore gaar roge, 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 toi nizor kún duñribo, toi tuñí soli firite muckil no óibo. Kiyá nizor góror gasór dór dua kún. Tetalla foriyar kúnor acá no goijjó, ebbar dibo de kún íba, lou ebbar dibo de, abbar no dibo. Ebbar dibo de mosiyot foijjé bolla en hoiyóre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.